Ining'o ina Kimaasai? Moo ole kenta ate ashu king'a. Emaasai. Milo ake taisere oltoo oji tenaa ole kenta igira apa tejo kewon nanu agelu ashu irmang'ati lang. Amaa enkiguana nayau ewuas natiu nejia, keton kiutakini eninkunari? Iya. Anaa eme nejia dee etiu? Nejia dee ejito orkeju oodo. Eyiolo taisere orkeju oodo ajo mme oleku dee egirae aagelu ate nairepresent ole Lenku arashu batishu nairepresent irmang'ati lang. Ore sinche ntae metabaiki akutuk, ate igelulu gelu ole Kenta ashu ate intooshosho nikiimin nikitejo meeli iyiook nemejung'i iyiook. Ore lilo sinkolio, ore lilo sinkolio entusuj baba e Kenya amu esulari sininye Kenya tenemelotu baba. Isulari sinai tenewueji tenemelotu ole Kenta.